Haste eba hangkorni sikla rokno phekjaknai manwini yak karwnani bagwi 2018 bisio Fatikroy Bidhan Sabha Kendroni MLA eba Montri Sudhangshu Das ni luaijimung bai Fatikroy o chengsajakha Milon Mela. O Milon Mela no kitingwino Unakoti hangkorni lukurokni bisingo belai kheno khatung khaja wngmani bo nukjakha. Thanai bisini kahai kheno taklai bisio bo Fatikroy Higher Secondary School ni ground o Milon Mela songsajaknai. Phainai 29 January ni salmari o Montri okra Doctor Manik Saha ni yagromwino o terno songsai rwjaknai. Phainai 1st February ni salmari jola solinai o ter. Cha salo a terno kitingwi kaisa koklam panda songsajakha. A salno panda paimani yagulo kaisa kokthum panda khlaiwi Milon Mela no twiwi swbai sukrubwi sawi khna rikha Fatikroy Bidhan Sabha Kendroni MLA eba Montri Sudhangshu Das. Salbrwi romwi solinai a ter. Sarikni 6 PM ni simi 8 PM jora hasteni artist rok rwchapnai, phiyaba 8 PM ni simi 10 PM jora special artist rok rwchapnai. Terni first ni salo sabo special rwchapnai, abono twiwi tabuk phano sawi manya kho, phiyaba second ni salo Kolkata ni artist Imran Chakraborty rwchapnai. Fourth ni salo rwchapnai hakotorni mung gwnang playback singer Kunal Ganjawala. O tero manjak phanai. Repeat, repeat. O tero manjak phainani bagwi hasteni joto lukurokno kok kwcharkha Montri Sudhangshu Das. প্রথম দিন সন্ধ্যা 8টা থেকে 10টা যে বিশেষ অনুষ্ঠান হবে, সেই শিল্পী এখনো আমরা ফাইনাল করতে পারিনি, কিছুদিনের মধ্যে আমরা ফাইনাল করব। দ্বিতীয় দিন অর্থাৎ 30 জানুয়ারি মিলন মেলাতে, 2025 মিলন মেলাতে 8টা থেকে 10টার যে মূল অনুষ্ঠান হবে, এই মূল অনুষ্ঠানে বিশেষ শিল্পী হিসাবে আমাদের ফটিকরায় মিলন মেলায় উপস্থিত থাকবেন আমাদের দেশের অত্যন্ত সুপরিচিত এবং জনপ্রিয় কণ্ঠশিল্পী, বর্তমান কলকাতার সারেগামাপার রিয়ালিটি শোর যিনি জাজ হিসাবে বসেন, আপনারা সবার পরিচিত মুখ, সবাই চিনেন, ইমন চক্রবর্তী। ইমন চক্রবর্তী দ্বিতীয় দিন সন্ধ্যায় 8টা থেকে 10টা তিনি গান পরিবেশন করবেন। তৃতীয় দিন অর্থাৎ 31 জানুয়ারি, 31st জানুয়ারিতে আমাদের কলকাতার বিশিষ্ট ফোক আর্টিস্ট এবং ফোক ব্যান্ড, নাম হচ্ছে ফকিরা ব্যান্ড। ফকিরা ব্যান্ড রাত্রি 8টা থেকে 10টা পর্যন্ত তারা তাদের বিশেষ গান পরিবেশন করবেন। এবং শেষ দিন অর্থাৎ চূড়ান্ত দিন, যেটা আমাদের 1 ফেব্রুয়ারি শনিবার পড়ছে, 1 ফেব্রুয়ারি শনিবার দিন রাত্রে 8টা থেকে 10টা বিশেষ অনুষ্ঠানে আমাদের মিলন মেলার মঞ্চ কাঁপাতে এই বছর আসছেন আমাদের দেশের বিখ্যাত কণ্ঠশিল্পী, বিশিষ্ট প্লেব্যাক সিঙ্গার কুনাল গাঞ্জাওয়ালা। কুনাল গাঞ্জাওয়ালা, তার ব্যক্তিগত অনেক গান আছে, একজন renowned playback singer, সবার পরিচিত মুখ। কুনাল গাঞ্জাওয়ালার মাধ্যমে আমরা এই বছর 2025 মিলন মেলার সমাপ্তি অনুষ্ঠান আমরা করব। তো আমি সর্বোপরি মিডিয়ার বন্ধুদের মাধ্যমে আমাদের জেলা তথা রাজ্যের সমস্ত জনগণকে আমন্ত্রণ জানাচ্ছি। মিলন মেলা 2025, এটা আপনাদের জন্যই আমরা প্ল্যান করেছি। এই মেলায় প্রত্যেক দিন আপনারা উপস্থিত থেকে মেলাকে সার্বিক সফল করতে এগিয়ে আসবেন। Bisi brum brum ni hai kheno taklai bisio bo Fatikroy o Milon Mela songsajaknai. Bureau Report, Kok Khorang.